Peter said Ellie Jones, if he said like Kimberley, said where you're born in Kincirna is Queen Lana Lal. I ma debu dechrau i at at be nath Elfyd Gwyn Iawn, diolch am y gwahoddiad i gael bod yma yn os yma heilod braf yn Pant y Gelyn. A diolch Elfyd am y cyfryngiad yna, yn gyfyniad o Weledigaeth Cenedlaethol, yr gymdeithas a hefyd yr Blaenor Iwthau i chi bod cell yn un yn Pant y Gelyn. Gai mateb i rai o'r sylwadau yr heriau gyda fi wneud fyna. Yna dwi'n croesawu yn fawr yr uchelgais a'r her mae Cymdeithas yr Iaith wedi i roi i bleidiau gwleidyddol yng Nghymru ac i Gymru gyfan sef i greu miliwn o siaradwyr Cymraeg. Dwi'n gobeithio bod pawb yn gallu gweld hwnna fel uchelgais i anelu ato. Mae'n gosod y cyd-destun wedyn i ni fedru cynllunio ar ei gyfer, achos dyw ymrwymo i'r uchelgais tymor hir hynna werth dim os nad i'n cymryd y camau yn y tymor byr i gyflawni ar hynny. A dyna pam mae pwysigrwydd addysg yn holl bwysig ac i ni ymlaen Cymru yn credu taw un o'r camau cyntaf i gymryd yn hynny o beth yw i sicrhau erbyn 2030 bod 50% o blant Cymru dan 7 oed yn derbyn i cyfnod sylfaen trwy gyfrwng y Gymraeg, ac fel fyddai hynna gynnydd sylweddol fyddai'n cael impact wedyn tymor hir ar y bobl sydd yn gallu siarad Cymraeg. Mae hynna wrth gwrs ond digon da os ydy'n ni sefydlu hefyd fod yr continuum iaith sydd ar gael i fyfyrwyr a phlant ifanc yn diogelu yr Gymraeg i fynd nhw drwy'r ysgol a drwy'r cyfleon addysg sydd yna i ddilyn. Dyna pam mae'r Coleg Cymraeg hefyd yn bwysig yn y cyd-destun yma, a fe fydd Plaid Cymru yn ymrwymo, yn ymwneud yn manifesto yn ymrwymo i ariannu'r Coleg Cymraeg yn ddigonol ar gyfer yr addysg uwch, ac hefyd i gyflwyno y cysyniad o Coleg Cymraeg ar gyfer addysg bellach, achos mae nifer o'n pobl ifanc ni yma yng Nghymru ddim yn mynd i addysg uwch, ac felly mae'r Gymraeg o fewn addysg bellach hefyd yn bwysig i'w ddiogelu. Mae'r model Coleg Cymraeg wedi bod yn hynod effeithiol, gath ei gyflwyno pan oedd Plaid Cymru mewn Llywodraeth, ac mae'n rhywbeth i ni'n falch ohono fel plaid, fel pleidiau gobeithio, ac yn ymrwymo iddo fe i'r dyfodol. Pant y Celyn fel neuadd Gymraeg yma yn Ceredigion ac yn Aberystwyth yn holl bwysig i'r prifysgol yma i fedru denu myfyrwyr sydd mewn cynnal y Gymraeg o fewn i bywyd addysg uwch nhw. Mae'n gam yn ôl teimlo fod yr neuadd yma yn wag ar hyn o bryd. Fi sy'n rhan o'r ymgylch ar y cyd gyda nifer o bobl eraill llynedd ac yn hynny i ddiogelu dyfodol y neuadd yma, a dwi wedi gosod yn hun cytuno i'r gwahoddiad i fod ar brosiect Pant y Celyn er mwyn sicrhau bod ymrwymiad y Brifysgol yn gallu cael ei gwireddu i sicrhau Pant y Celyn fel neuadd Gymraeg i'r dyfodol, a bod ni'n rhoi gymaint â phosib o momentum i'r gwaith yna fe fydd yr wythnosau nesaf yn bwysig iawn i'r trafodaethau yna. Nid yr etholiad o'n i'n meddwl gyda hynny'n llawer, yr trafodaethau fewn y Brifysgol ar hynny o beth. A wedyn wrth gwrs, o fod yn cefnogi yn pobl ifanc ni i ddysgu'r Gymraeg, i gael y Gymraeg, i gael ei haddysg drwy gyfrwng y Gymraeg, yna mae hynna'n werthfawr odi, ond dwi wedyn yn ddigon i gynnal y Gymraeg oherwydd ni angen y pobl ifanc yna, neu canran fawr ohonyn nhw i fod yn aros yng Nghymru i wneud eu gwaith a i fyw i bywyd yng Nghymru. Felly mae polisiau economaidd cadarn sydd yn gwrth wneud yr allfudiad o'n pobl ifanc ni o'n cymunedau ni'n bwysig iawn, ac mae gan Blaid Cymru nifer o syniadau yn y manifesto ni ar hynny o beth gan gynnwys cyflwyno polisiau rhanbarthol economaidd fydd yn gweddi i ardaloedd penodol hefyd, ac yn hybu'r economi yn yr ardaloedd penodol hynny. Allwn ni fynd mewn i hynna bach fwy o drafodaeth felly yn y cwestiynau. Ac wedyn yn ola, defnyddio'r Gymraeg. Yr hawl i ddefnyddio'r Gymraeg, yr hawl i weld y Gymraeg yn ymbywyd bob dydd ni. Dyna pam ni yn cefnogi ymestyn deddfwriaeth i gynnwys y sector breifat, a dwi'n meddwl bod yr archfarchnadoedd yn le amlwg iawn i wneud hynny. Hefyd y sector telegyfathrebu yn un amlwg iawn sydd angen i ni weld defnyddio a gosod deddfwriaeth o gwmpas darparu
drwy ddefnydd y Gymraeg, ond hefyd mae angen i ni hyrwyddo y Gymraeg a'r defnydd y Gymraeg ymysg pobol i wneud i yn gyffroes, yn iaith sydd yn cael ei gweld fel iaith sydd yn perthyn i'r dyfodol, nid yn perthyn i'r gorffennol, a dyna pam i ni'n rhaid Cymru yn credu bod unwaith eto angen wneud fwy o waith fel Llywodraeth nesaf Cymru i fod yn hyrwyddo'r Gymraeg, i wneud hynny tu allan i Llywodraeth yn hytrach na fel adran o fewn y Llywodraeth, fel bod ni'n rhyddhau gweithgaredd a rhyddhau mudiadau i fedru bod yn gweithio i hyrwyddo y defnydd o'r Gymraeg. I ni, felly i ni fan hyn yn ystafell yma, yn convert sydd ddefnyddio'r Gymraeg gymaint ag y gallwn ni, ond dwi pawb ddim quite yn yr un man yn ni felly, ac i ni angen bod yn defnyddio'r dulliau mwyaf cyfoes, mwyaf diddorol i fod yn hyrwyddo y defnydd o'r Gymraeg yn ein bywydau bob dydd ni yn ein cymdeithasau ni, pu'n edrych rhai ni'n rhai trefol, dinesig, le mae'r iaith Saesneg yn benna neu yn ein ardaloedd Gymraeg ni, le mae'r iaith Gymraeg dan yn brif iaith. Felly, digon o faterion i Llywodraeth nesaf Cymru fod yn ymrwymoeddo. Dwi'n credu fod yna gamau, fod yna rafwch wedi bod yn ystod y 5 mlynedd nesaf, a dwi'n gobeithio fydd yr Llywodraeth nesaf yn cymryd yr her na Cymdeithas yr Iaith, a pobl Cymru yn ni osod iddi o hyrwyddo ymhellach sicrhau dyfodol yr Iaith Cymraeg. Mae'n gweud un peth i gloi, sef, dwi'n meddwl y dylen ni fel pobl, fel pleidiau gwleidyddol, fod yn siarad yn bositif am ddyfodol y Gymraeg. Dwi'n gwrthod yr ymdeimlad yn ni o deimlo mod i'n siarad iaith sydd o dan ormod o ffyrgythiad ac o dan ac yn iaith sydd o dan ffyrgythiad, ac felly dwi'n berson sydd moyn bod yn bositif am ddyfodol y Gymraeg, a dwi'n credu bod hynna'n rhywbeth i ni i fod yn gwneud ar y cyd, derbyn yr heriau, ond hefyd derbyn y cyfleoedd bendigedig sydd yna o berthyn i wlad sydd y dwy iaith swyddogol yn perthyn iddi, a dwy iaith i'w defnyddio yn y wlad. Diolch yn fawr iawn, Elin.